Abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi đŭng đĭ kơ tơlơi yet lĕ kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Kơ tơlơi arăng kơsem lăng kơ bruă laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu rai kơ tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Yua tui anŭn yơh, arăng lĕ kơ ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam ñu iâu tồi tệ hơn. Ñu iâu 2025 anai. Anŭn đặc biệt 2024 ñu thâo abih bang bruă ñu lĕ thực thi. Tui ñu lĕ ñu mă tơlơi mă krư̆ ƀing kơ pô đaŏ ană ƀôn sang Dêga ta tui mrô sa, tui Y Krĕč Ƀuôn Yă, lĕ Y Blang. Dah anih anai Y Blang kơ anih kơ Phú Yên. Laih dơ̆ng Y Bô Niê, ană Kuñ, ñu mă. Anŭn ñu mă gơ̆ áp đặt gơ̆ tui Y Bô Niê lĕ, ñu áp đặt gơ̆ kơ Đảng Việt Tân. Kơ tui lĕ ñu dưm tơlơi soh kơ Y Krĕč Ƀuôn Yă lĕ, ñu dưm tơlơi soh gơ̆ lĕ, ñu lĕ chống đối chính quyền nhân dân. Laih dơ̆ng đạo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Anŭn ñu mă tơlơi soh gơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn lĕ kơnuk kơna chấp nhận ôh. Yua tui anŭn anai ñu lĕ, do các nhà hoạt động đánh giá rằng năm 2024 đến giờ, chứng kiến tình hình vi phạm nhân quyền tiếp tục tồi tệ nhất ở Việt Nam với nhiều bản án nặng nề và tình trạng đàn áp xuyên quốc gia. Dù Hà Nội đang đảm nhận chương trình vì bảo quản những thực tế nhân quyền Việt Nam không bao giờ thực hiện. Anŭn ñu lĕ đàn áp xuyên quốc gia. Yua kơ đàn áp xuyên quốc gia lĕ, tơlơi abih bang bruă kơ tơlơi ană ƀôn sang đuaĭ pơ adih đuaĭ pơ anai ñu tui ĕp, tui mă, tui čăm phiêng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh ñu lĕ, nếu tính từ, ñu lĕ, nếu tính từ 3 năm trước trở lại đây, tình trạng nhân quyền ở Việt Nam mỗi một năm càng tồi tệ hơn, đặc biệt là trong năm 2025 này. Ông Nguyễn Văn Đài, ñu iâu luật sư, ñu iâu nhân quyền ở Đức, nêu nhận xét với VOA. Theo quan sát của các chúng tôi, trong năm 2024 đến năm 2025 đã có trên 50 người bị bắt, bị đưa ra xét xử với mức án cao, có người 12 năm, có người 13 năm, thậm chí có người chung thân. Yua anŭn yơh ta ƀuh kơ tơlơi nhân quyền ở Việt Nam hiư̆m ƀơi. Samơ̆ lu mơnuih ană ƀôn sang ta, ta ƀuh kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng đa tŭ pơ Mi laih, đa đơ̆ng đa lĕ ngă, mơ̆ng ngă hră kiăng păt kơ lĕ. Laih dơ̆ng đa kơ tơlơi hơ̆k mơak hăng Việt Nam tăp năng tŭ pơ Thái laih kiăng păt kơ lĕ, lĕ Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih tui ñu plư. Tui hăng tơlơi ră tơlơi ta ƀuh lĕ hơdră kơ abih bang bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ abih bang tơlơi phiăn ôh. Tui kâo pô, met wa. Lu arăng lĕ Việt Nam rơngai laih ñu čih arăng ƀing, kâo kết bạn lu, wơ̆t công an kâo kết bạn, kết bạn lu abih yơh. Yua kơ kâo kết bạn lu, kâo kết bạn lĕ kiăng ñu thâo kơ abih bang trang mạng xã hội kâo đăng kâo ƀu hmâo pơdŏp sa mơta tơlơi. Anŭn tơlơi mơi đăng, tơlơi mơi dah, tăng ñu bình luận lu kăng mơi mơak mơ̆ yua kơ lĕ. Ñu ñik kơ mơi kăng mơi mơak yua kơ tơlơi ñu ñik lĕ yơh hmâo cơ hội kơ mơi mă đĭ cập nhật thông tin kơ ñu anăn ñu Facebook trang cá nhân kơ mơi ĕp sam ƀuh. Tăp năng mơi ƀuh kăng ƀuh hmâo ñu iâu kơ mơi tơmơ̆t mơi có quyền mơi hiăp ñu. Samơ̆ ñu ƀu khĭn iâu kơnơ̆ng ñu bình luận ñu ñik kơ mơi đôč. Samơ̆ tui ñu bình luận sat, bình luận hiam, mơi thâo lĕ mơi mŭt trang cá nhân mơi lăng. Bruă ñu ngă, mơ̆ng anŭn tơdah ñu đăng rup sang anŏ ñu, ƀôdah ñu đăng ñu nao cơ quan ñu, ñu hmâo, mơi hmâo abih mơ̆n. Laih anŭn ñu đăng ký mơ̆ng trang ñu lĕ ƀôdah đăng ký hăng Gmail, ƀôdah ñu đăng ký mơ̆ng số điện thoại. Mơi thâo vị trí kơ ñu, kơ ñu dŏ. Laih dơ̆ng sang kơ ñu, mơi thâo. Yua anŭn mơi kiăng mă cập nhật thông tin lu arăng lĕ kơ mơi ƀing ih ƀu huĭ hă. Ñu kiăng mă thông tin kơ ñu arăng ngă sat arăng mŭt trang kơ mơi ƀu huĭ. Yua kơ lĕ mơi trang kơ mơi anai lĕ kơ mŭt, mŭt mơi anai lĕ mơi mŭt công khai. Tơdah ñu kiăng ngă kơ mơi lĕ ñu kơ ñu kiăng mă kơ mơi, mơi có thể mơi tạo trang kăn. Mơi lu trang mơi mŭt. Tài khoản mơi, tài khoản Facebook. Mơi lu mơi mŭt. Mơi rơbuh trang anai mơi mŭt trang kăn. Yua dah kơ mơi lĕ bruă mơi lĕ trực tiếp 24 trên 4, ñu iâu dă thăm dò ƀơi thông tin ở Việt Nam. Tui ră anai ta ƀuh lĕ, theo quan sát của chúng tôi ñu iâu, trong năm 2024 đến năm 2025 này, đối với Việt Nam không bao giờ thực thi các bộ luật nhân quyền về tôn giáo, trong đó ở Tây Nguyên đặc biệt. Ih ƀuh. Theo dữ liệu của dự án 88, như iâu, theo 88, tổ chức phi lợi nhuận của Mỹ chuyên lên tiếng bảo vệ quyền tự do ngôn luận ở Việt Nam. Có 181 trường hợp các nhà hoạt động bị giam cầm, tử hình đến ngày 30 năm 2025. Ñu iâu kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi abih bang bruă, tơlơi đa ñu ngă kiăng djai hăng tơlơi tui lu mơnuih ñu dưm. Đặc biệt lĕ, ră anai lĕ ñu kiăng hăng tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam tơm pơdah ƀu hmâo ôh tòa án quốc tế. Hiư̆m pă ñu dưm, ñu dưm ană ƀôn sang ta lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anai lĕ ñu kiăng tử hình ƀu abih năm ih. Soh tơlơi phiăn ñu. Samơ̆ anŭn hiư̆m pă ñu kiăng tử hình hiư̆m pă, ñu tử hình ñu sưng Liên Hợp Quốc ƀu chấp thuận kơ bruă kơ ñu ngă. Yua dah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo tơlơi soh anŭn ôh. Tơdah ñu pơdjai, huĭ ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi khŏm đôč, arăng ƀu thâo. Tơdah ñu pơdjai công khai yap kơ tơlơi tử hình anai lĕ ñu iâu khủng bố anai lĕ, ñu kiăng tử hình anai lĕ arăng khŏm yua mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng đất nước Việt Nam arăng sơsŏ sô anŭn. Jing arăng mơnuih, arăng yap mơnuih, ăn cháo đá bát. Yua anŭn ta ană ƀôn sang ta bảo vệ chính đáng, yua hơget lĕ ñu tui kiăng mă mơñi hĭ ta lĕ. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ abih bang ană ƀôn sang mơñi anŭn, ƀing mơnuih anŭn čai bruă ƀu kơnao sai lŭč. Ñu lĕ kơ dân thường, ƀu hmâo dân thường ta kơ bruă ai sai đa, ñu iâu mă bruă ñu iâu kơ an ninh, đa ñu iâu công an, đa lĕ ñu iâu thôn trưởng, đa năng ñu mơñi ƀu yơh. Ƀu hmâo soh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơ̆ng anai pơ anăp, tui ta ƀuh hơdră lĕ hơdră arăng trŭn mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng kiăng nao giám sát tŭm čô dŏ. Ƀơi anih, tui sân tỉnh Đắk Lắk. Anai lĕ arăng chỉ trích ñu. Kơ tơlơi čem ñu iâu tù chính trị anai lĕ, quốc gia anai lĕ yua čem ƀu hŏ biă, thậm chí kơnăm sang anŏ ƀing ta tŭ klum. Tơpăn pluh tŭm čô anŭn lĕ. Ƀu ƀĭt, ƀu hmâo, ƀu hŏ đa. Anŭn anai lĕ đến ngày 28 tháng 7 vừa qua đến 2025, theo truyền thông Việt Nam, một tòa án ở tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử ñu iâu kơ tơlơi, ƀing tŭm ƀing mơnuih kơ tơlơi rơkâo hăng tơlơi pơdah kiăng tơlơi đaŏ hăng tơlơi kih kăng. Tŭ kiăng phat kơđi laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn Việt Nam. Yua dah ñu lĕ hiư̆m pă, 2025 Việt Nam thực thi các bộ luật nhân quyền toàn diện. Anŭn ñu lĕ ñu thực thi luật nhân quyền toàn diện, toàn diện hiư̆m pă. Samơ̆ tơlơi thực thi anŭn lĕ ƀu ƀuh kơ thực hiện ƀu ană ƀôn sang, tơlơi thực thi ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng đôč. Tơdah ñu thực thi lĕ ñu brơi tơlơi tŭm mơnuih ñu tơmă brơi. Anŭn ñu ƀôn sang. Yua tơ anŭn anai ta ƀuh abih bang bruă đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu huĭ mă kơ anih čar ñu kơnơ̆ng ñu hiăp ƀơi ƀah đôč. Tơdah ñu hơngah ñu kăn khĭn lĕ mơ̆n. Yua anŭn Mỹ dŏ tŭm kéo thời gian tơ ñu hmâo trong vòng 5 thun anai. Tui hơdră tổng thống Mỹ Donald Trump ih thâo laih. Kơnơ̆ng ñu djă ƀing tŭm pă, kơnơ̆ng 4 thun. Abih 4 thun ñu đơi. Một nhiệm kỳ ñu. Tơdah tổng thống Trump lĕ 4 thun ñu ƀu hmâo thực thi kơ bruă đối với áp đặt, áp đảo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, wơ̆t Trung Quốc lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ. Arăng yap thế giới arăng lŏn čar Mỹ ƀu arăng hmâo mất tin tưởng. Yua anŭn Trump lĕ ñu ƀuăn rơ̆ng ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Mơ̆ng bruă ñu ngă anih ƀơi ñu kơ hướng ñu kiăng kơ ñu khŏm tơlơi pơjing. Đa lu mơnuih hil kơ tổng thống Donald Trump, yua kơ hil, hil lĕ čăp kăt hĭ kơ tơlơi dram gơnam ƀôdah, kơ mơnuih kiăng mŭt tơma čar Mỹ, ñu ngă tui ñu iâu nhập cư, ñu čăn hĭ, ñu ƀu brơi nao. Pơ đặc biệt ñu ngă ñu iâu ƀing mơnuih lánh nạn về tôn giáo anŭn. Hướng mơ̆ng anai anăp, arăng rơpŏk mơ̆ng laih ră anai. Yua dah ñu kơ ñu tŭ jum ƀing mơnuih kơ ƀing kơpet hăng tơlơi đaŏ biă mă kah. Yua kơ ñu kiăng tŭ mơ̆ng anai, kiăng tŭ mơ̆ng anai, hướng lĕ kiăng mơkra ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu ƀu kiăng ôh tơlơi kơ hmâo tơlơi tơnap biă đuaĭ čar Mi, biă kơ ană đuaĭ čar Mi, hiư̆m pă arăng thâo pơkra. Ƀu ñu khŏm tŭ mơ̆ng anai kah thâo pơkra kơ ƀôn sang. Anŭn yơh. Yua anŭn ñu čih anai dơ̆ng. Kơ tơlơi anai, sau đó thì thấy đã viết lại các vấn đề nhân quyền ở Việt Nam, nhờ để thông báo cho Liên Hợp Quốc đấu tranh cho các quyền, thiêng liêng và bản địa người Tây Nguyên. Người của mình thấy là một người tranh đấu rất ôn hòa. Trong đó, người Tây Nguyên bản địa rất nhiều người đã khổ vì đảng, vì tôn giáo của họ, vì đức tin, bị áp bức, tù đày khắp nơi ở Tây Nguyên. Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi arăng trình báo mơdah hăng tơlơi mơdah kơ tơlơi sat Yuan. Lu mơnuih ană ƀôn sang ană Đêga kơnơ̆ng đaŏ mă sang đôč nao mă čăm ƀing ană ƀu. Hiư̆m ñu tŭ, ƀu hmâo tơlơi soh, ñu tŭ tơlơi soh. Ƀu hmâo bruă ñu khŏm hmâo bruă. Có tội, không có tội, thành có tội. Ñu tŭ ană ƀôn sang Đêga. Laih dơ̆ng hơnai ană ƀôn sang lĕ rŭng răng pơmă. Anŭn ană ƀôn sang ta pơhiăp hơnai ta ƀuh hăng mơ̆ kơ mă. Tui ƀing klĕ, klĕ rơmô, tŏk rơmô kơbao rơmô. Ƀu hmâo tơlơi soh dơ̆ng. Mơ̆ lĕ đaŏ anŭn lĕ ñu hmâo mă, ta ƀu soh ñit ñu, ñu hiăp ƀing mơnuih čar rơngiao. Ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ họp hơnai tuyên truyền ană ƀôn sang hơnai ñu lĕ họp dân vận ñu lĕ yua hơnai. Pơtô ană ƀôn sang, lĕ họp ană ƀôn sang, hlơi hmư̆ mơnuih, hlơi pơhiăp mơ̆ng anih čar Thái Lan, ƀôdah mơ̆ng Mi. Ñu yua xử nghiêm túc, tơlơi anŭn, theo pháp luật Việt Nam, xử hình nặng trặng, anŭn ta mĭn kơtrâo, anŭn ta mĭn phak kơđi ñu lĕ. Tơdah hmư̆ pơhiăp, tui gưt. Ñu pơhiăp, anăm hmư̆ hiăp ƀing kơ sâo ñu lĕ, ƀu yơh. Laih dơ̆ng hlơi mơ̆ng điện thoại lĕ, ƀuh tui lăng tơlơi pơhiăp kơ mơi anai, wơ̆t čar Mi dih lĕ. Ñu thu trắng điện thoại lĕ pô anŭn ñu, yua anŭn phak anŭn kơ 3 tháng đến 7 năm. 3 năm đến 7 năm. Krư̆ yua tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ mơi. Ñu họp ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ñu họp ană ƀôn sang lĕ. Sơ̆ mă lŏn khai thác lŏn tơ ƀơi ƀơi ñu mă lŏn ană ƀôn sang. Pơ tơdah ñu thâo hluh ană kơnuk kơna lĕ ñu thâo mă bruă. Ñu pơtô ană ƀôn sang. Pơtô tơlơi huĭ ƀơ̆ng, pơtô tơlơi mă bruă, anŭn lĕ kơ. Pơ anai anŭn pơtô lĕ pơhuĭ ană ƀôn sang kiăng mă lŏn ană ƀôn sang kiăng nao krư̆ ană ƀôn sang anai hiư̆m pă. Yua anŭn ƀu pă, Yuan lĕ abih jơlan ñu lĕ. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀôn sang, lăm jih mông, mơ̆ng mông tŭ mơ̆ng lŭm đĭ kơ lĕ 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 tơlơi krăp rơmông, brơi ană ƀôn sang ta anăm huĭ tơ ñu ôh abih bang bruă, hrơi thŭn blan ñu abih laih. Anŭn ta kơsem tlam mơ̆ng anai pơ anăp tơ.